Assalamualaikum. Ya, Mas Bro yang berminat stamper dinamik ya. Ini merek mesin Honda ya. Tuh kompresor. Nih, ready, siap tempur Mas Bro. Silakan komentar dan telepon, bisa dikirim. Mau yang mana? Di komentar aja Mas Bro. Barang ready Mas Bro ya. Oke, top chair, mesin bensin ya. Stamper dinamik. Ini mumpung di rumah Mas Bro. Mesin Honda Mas Bro ya. Oke. Silakan komentar di bawah ya.